Ini benar-benar mata kita lagi perih. Cuma karena melihat daun bawang diiris. Coba mata teteh. Kayaknya sudah berakhir, sudah hujan mata teteh. Aku lagi. Oh, kita mau masak ketemu di mobil. Misi ya Bu ya? Oke, kita sudah sampai di dapur. Ini akan aku lemparin buat kamu yang udah jahat sama Ami. Darin jahat sama aku. Biarkan aja dia jahat. Kan aku dapat pahalanya. Masya Allah. Ini gara-gara masak spaghetti loh dia jadi bisa. Luar biasa. Luar biasa. Makin sering spaghetti telah mengubah kehidupan seorang Ami. Aku kamera belakangnya berarti ya? Depan deh, kamu kau masuk tadi ya. Oke guys, ini Revis lagi mau vlog Bu. Kalau yang pada YouTube di subscribe ya Bu. Aneh ya. Jadi ini adalah kalau misalnya chefren aku tuh udah sini kalau kalau misalnya chefren Renata itu dia tidak senang kalau misalnya ada kulit dari tomat jadi itu dibelah. Jadi ini mau dibelah kayak gini. Tapi kita nggak usah, soalnya saya bikin. Karena kita yang sudah Renata. Yang penting jangan lupa di cuci bersih ya. Jadi aku bakal ngeliatin cara Revis dan cucinya. Oke ya sudah, waya nyuci nanti jangan sudah usah. Dan selagi chef pertama lagi cuci, aku akan kasih tahu kalian chef kedua tugasnya ngapain. Ya, ini lagi ngupas nih ya, lagi ngupas bawang bombay. Terus enggak deh, lumayan gitu. Nangis deh. Guys, jadi ini informasi ya. Selama ini aku cuma tahu bahwa ngupas bawang merah yang bisa menyebabkan air mata bercucuran. Ternyata bawang bombay juga bisa menyebabkan air mata bercucuran. Jadi menu kita kali ini apa? Menu kompor. Bukan, kok ini dia kompor. Jadi kita bukan kan itu kan akhirnya kan iya kok ini kompor dan bukan yang di Medan ini dandang kompor dia ngomong. Oh, tapi kan kita ngomong lahan. Nanti kalau kita sih ngomong dia kan. Spaghettinya. Jadi kita mau masak spaghetti. Pakai tuna dari spaghetti bolognese. Pakai tuna dari mana kita? Oke, ini pasukan yang masak, geng. Aku pasukan pemeran. Iya, heboh banget. Jadi buat kalian yang mau masak tomat, itu saus untuk spaghetti. Jadi tomatnya direbus, oke. Lalu habis itu di blender, pinter sekali. Oke, selanjutnya teh. Semuanya teh diiris, nanti untuk garnish. Enak kan? Tugas kita cuma merintah. Oke. Mau lihat caranya? Ini udah mau nih, soalnya udah mulai keriput ya. Ya metik dewe. Kalau kan api lah yo. Oke. Dia menunggu tomat matang dan aku menunggu kamu datang. Ini available loh, sudah ready loh. Siapa? Endorse. Yang ini masih sibuk dengan handphonenya sendiri, gengs. Kalian nggak tahu kan? Oh iya. Hoax geng. Jadi kalau kalian mendengar info Chef Renata orang Palembang hoax. Oke, kayaknya kita mulai tambahan asisten. Ayo asisten. Ini adalah tomat kloter pertama yang udah kita blender. Berasap geng. Oke, dilanjutkan sampai semua tomat yang ada di sini habis. Kalian lakukan secara konsisten. Oke, ini. Dari recording ke sini dong. Apa buat apa? Nah, ini adalah ini buat saus Indonesia yang akan kita masak dengan oke, siap. Spaghettinya dulu. Karena ada jadi sampai dengan enggak usah biar oke, jadi kita masak spagettinya pakai air bekas rebusan tadi ya. Justru direkomendasiin. Mantap.
buat yang nggak pernah masak spaghetti. Oh, jadi dia Aku bakal kasih tahu caranya. Nih, caranya jangan dipatahin, tapi dibuyarkan. Nanti dia sakit kalau dipatahin. Dok, kalau misalnya chef tuh langsung Langsung mekar ya, tapi kan ini cara masaknya kalian harus buyarkan ini tidak boleh dipatahin. dibuyarkan saja ya. Jangan dipatahi, gengs. Jangan dikumpulkan, jangan dikumpulkan, dibuyarkan gitu. Oh iya benar. Nah ini karena tandanya sudah mulai mendidih airnya. Dia mulai. Jangan dorong, biar dia berjalan dengan sendirinya. Tapi kalau kelamaan guys ya, nanti ujung-ujung lidinya ini sih guys ya, nanti ujung-ujung lidinya ini belum bakar. Bakar nanti. Jadi kita bantu sedikit ya. Dibantu ya, dibantu. Oh dibantu nah ternyata dibantu. Dibantu. Dimas, Bantunya nanti akan aku kasih lihat hasilnya bagaimana. mari kita masukkan dia. Ya itulah kerjaan kami kalau nggak ribut. Ya ribut. Enggak ribut Ya, seperti inilah betapa rempongnya masak dengan anak gadis. Yo, loh, pedesnya. Jadi, akhirnya dulu ngomong. Jadi, Enggak bisa kameramennya. aduh ya ampun. Jadi, si cabai giling masukin ke tomat, terus pedes-pedes. Ini hasilnya aku pedes. Ada lagi dengan kawan Di mata itu loh, kerasa banget baunya. Wow. Bener-bener ya. Tapi ini beneran cabai, bukan cabai plastik. bukan cabai Dari semua cabai, bukan cabai Cina. Cuma diambil seberapa tuh? Ganti ya. Dan ini pun kita beli soon. Kita beli. Oke, yang pertama-tama kalian siapkan dulu minyak. Masalah kobe. Siapkan dulu minyaknya untuk kita menumis. Bahan pertama yang dimasukkan adalah bawang putih kompor. Bawang putih minyak. Kami Oh, tante Repis. Oke, masukkan bawang putihnya, geng. Chef. Aku malu. Mas aku salah harga. Ada kami nanya 3.900 sampai kasih 5.500. Nah ini dia youtubernya. Me, again, welcome to my vlog. Dan aku adalah Mi vlog. Aku tahu pasti ada. Ini kita lagi masak saus. Coba ini ya. Ini aku akan berikan kalian bagaimana cara mengolah piring yang tidak baik.
wajib memakan ini guys. Ingat itu. Oke, ini bumbunya dia. Oke guys, ini adalah sumbernya kita. Mana sudah belum videonya itu? Cukup sih belum? Udah lah. Oh, digosok ya. Tapi tulisan dong kayak punya Oke orang. guys, ini adalah sumbernya kita. Spaghetti tuna keju. Yes. Nice cheese with tuna ala kita. Dipoto dong coba. Oke, guys, kita udah selesai dan kita lagi dalam hal makan. Yeay, makan. Oke gengs, gimana rasanya? Oh, kamu nanyain aku? Ya. Sempat rasanya kayak spaghetti. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Saya tuh enak banget, udah siap buat buka restoran. Mantap. Bentar lagi dong, Oli. Restoran spaghetti wraps. Ya, aku kasih tulisannya. Chef, Oh, chef. Aku mikirnya chef. Oke, mohon maaf aku loading. Kita bergeser. Gimana, Nah? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Mantap, gimana sausnya? Tomat. Ya. Oke, kita skip, gengs. jangan saya lagi sibuk. Oke, jadi Oke, ini para tim kita. Siap jualan. Mantap. Chef Spaghetti jahat, misalnya apa? Revis dah, chef Revis dah. Let's go, kita makan lagi, gengs.